Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ورسوله الذي مبعوث رحمة للعالمين من المسجد الحرام في دار المكرم، من المسجد الأقصى في دار فلسطين، ليريه من آياته اعتبارا للناس أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله القوي المتين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. صدق الله العظيم. أما بعد. Yang kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, para habaib, para alim ulama dan guru-guru agama, jamaah salat Isya yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, selalu kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala puji syukur kita setinggi-tingginya, yang mana di malam hari ini kita kembali diberikan oleh Allah nikmatnya, yaitu nikmat umur yang panjang, kesehatan yang baik, sehingga kita dapat berkumpul lagi malam yang ke-16 daripada bulan Rajab. Alhamdulillah, kita dipanjangkan umur, mudah-mudahan umur kita dipanjangkan sampai berjumpa kepada Rajab tahun yang akan datang. Kemudian pula salawat dan salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut-pengikut beliau, khususnya yaitu umat Islam ila yaumil qiyamah. Jamaah barisan yang dirahmati Allah, kita sudah masuk malam yang ke-16 daripada bulan Rajab. Di mana-mana banyak orang yang memperingati, merayakan tentang bulan Rajab, tentang Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu semata-mata yaitu meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dan Rasulnya, menambah kecintaan kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam ini malam yang ke-16. Jadi bulan Rajab ini banyak rahmat Tuhan ditumpahkan kepada, khususnya kepada umat-umat Rasulullah secara cuma-cuma. Rahmat Tuhan ditumpah, artinya dilimpahkan secara cuma-cuma, kada tanpa syarat. Padahal rahmat Tuhan itu kalau handak mendapat, kita harus bergerak, harus berbuat sesuatu. Tetapi kalau bulan Rajab ini sungguh sangat luar biasa, keramat bulan Rajab, keistimewaannya. Di antaranya, Rajab itu boleh dikatakan ra-nya itu rahmatullah, rahmat Allah yang dilimpahkan kepada orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditumpah di bulan Rajab. Pengampunan Tuhan. Bicara cuma-cuma, walaupun kada baca istighfarnya, walaupun kada batubat, nah, diberikan di bulan Rajab. Itu kalau menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi kita bulan Rajab ini luar biasa. Bulan wali. Makanya setelah huruf Rajab, ra-nya itu rahmatullah artinya. Rahmat Allah yang ditimpahkan, yang dilimpahkan, yang diturunkan kepada mereka-mereka yang beriman kepada Allah dan Rasul. Kemudian jim, jim itu boleh diartikan di sini juduh, yaitu juduhullah, kemurahan Allah, kebaikan Allah melimpah di bulan Rajab. Satu dibalas tidak terhingga. Dan ba-nya Rajab, nah, birrullah, kebaikan Allah sampai kepada kita. Nah, kebaikan sidin tanpa kita usahai, tanpa kita membaca sesuatu, nah, sampai kebaikan Allah tu kepada kita di bulan Rajab. Contohnya misalnya kita lah bagawi dosa. Tapi di bulan Rajab ini bubuhan para wali-wali nya katuju beribadah, nya astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Jadi doa para wali-wali itu mendoakan kita tadi sampai, walaupun kada kita usahi. Guring malandau misalnya, ya kan? Sampai yang barang kambingan siang, ya kan? Sampai aja. Ini keistimewaan, beberkat karamat bulan Rajab, Rajabul Asaf ngarannya. Yang mana bulan Rajab itu dilimpahkan oleh Allah Ta'ala rahmatnya. Nah, keistimewaan bulan Rajab. Terlebih lagi tentang Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian kita terus malam ini membahas tentang lahirnya dan wafatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Kifayatul Muhtadin ini diceritakan. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid darain, amin. Lahirnya dan wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah lahir di negeri Mekah pada malam Senin, dahulu sedikit daripada waktu fajar, pada tanggal 12 Rabiul Awal. Nabi kita tu lahir di kota Mekah, tapi sidin hijrah ke Madinah. Nah, hidup ni kan pada hijrah, pada hadapan dia. Nabi sudah contoh. Nabi kita sudah contoh. Cuma hijrah ni berat. Hijrah tu nya berpindah. Pahamnya banyak. Dari katuju maksiat berpindah kepada tobat. Dari tempat nang kada baik berpindah nang baik. Hijrahnya. Sampai-sampai kita tu pindah kampung. Nabi kita contohnya, kada gampangan pian sidin hijrah. Tempat kelahiran ditinggalkan, saudara anak ditinggalkan, Baitullah nang dibanggaakan tatinggalakan. Ya lah. Apalagi ibarat bamurid tu tatinggalakan, kada sedih bagian. Nah, jadi hijrah ini berat, pahalanya ganal banar. Nah, Tapi hijrah sidin Rasulullah tu kada ada tujuan napa-napa, karena Allah sidin. Kalau pang handak babini wan Khadijah, gitu. Nah, hijrah sidin. Jadi kita harus hijrah jua. Kaya apa cara hijrah? Nah. Jar urang tuha bahari, handak jagau tu di kampung urang, jangan di kampung surang. Ya kalo, di kampung jagau sampai ke kampung urang. Nah, di kampung urang kenapa? Kaya apa teh? Itu kalo lah. Nah, di Nabi kita lahir sidin 12 Rajab. Mungkin pian tahu aja sudah di sini. Hafal banar ya kalo. Ya kalo, mungkin akan kenapa? 12 Rabiul Awal di negeri Makkah. Ini umrah ditutup dulu sementara lah. Umrah. Ini penyakit apa ini, Bang? Hah? Corona. Lain motor corona lah, nah, sedikit. Corona. Nah, kita pikirakan nang itu. Nah, jaga diri dulu. Nah, nang pertama penyakit itu nang dijaga nang hati dulu. Amun hati bersih, insya Allah corona tu kada kana lawan kita. Itu. Ini macam-macam dalam ini kan lain pada corona tu. Penyakit lagi, penyakit nang kaya apa lah pulang nang datang. Sakali pandang siup ja lah. Nah, itu. Hati bersih dulu lah. Apalagi zaman berubah kita nih. Jangan hiran kita lah, masalah sama ini jangan hiran. Karena Allah itu maha hebat. Dan obatnya ada. Siapakan sidin. Mata tambah, tambah lagi obatnya. Hah? Nah, mudah-mudahan kita dihindarkan daripada sesuatu yang memudarat kepada diri kita. 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Kanapa guru jadi dingarani tahun gajah? Sidin tu lahir tu. Karena pada waktu itu tentara Abraha handak mahancur Baitullah. Baitullah waktu itu dipimpin, Baitullah tu dijaga oleh kai sidin Abdul Muttalib. Abraha membangun bangunan di kampung sidin. Abraha. Wahini Abraha ada jua. Anu tahu Abraha wahini lah ya. Banyak Abraha wahini, maka sadar narai. Cuma kada betentara, kada betentara gajah lagi. Bepansa, beportonil. Wahini. Jadi wahini tu gambarannya ada Abu Jahal ada, Abraha ada, Fir'aun ada. Ya kalo, Muhammad pun ada. Nah, kada mati Muhammad tu. Wahini gambarannya. Dah kalo. Jadi membangun suatu bangunan dia di kampung apa, ulun kada ingat kampungnya, di negeri Persia sana tu kan. Cuma urang kadada manjarahi, urang kada mandatangi. Nah, kisahnya nih, kisah nang alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil nih. Kadada nang manjarahi. Didangar habar Baitullah ada di kuta Makkah bangunan nih. Ya Baitullah tu kaya waktu bangunan Jibril diangkat sudah. Itu bangunan Nabi Ismail dan Ibrahim dari Makkah sekarang. Bangunan Jibril diangkat ketika banjir peristiwa Nabi Nuh, diangkat ke mana? Ke Baitul Makmur. Tuh. Baitullah, Pak. Ke atas padanya tuh. Nya di atas Baitullah tu ada ngarannya Baitul Makmur. Ke atasnya Aras, ke atasnya ada lagi. Kalau bangsa tantang ni kita lihat, amun dia kasat deh. Lain kasat lah, ni kasat. Nah, Baitullah. Nah, sekarang ni bangunan Ismail lawan Ibrahim. Bangunan Jibril sudah diangkat di Baitul Makmur. Kada payu deh. Kada datangi urang deh. Ujar Abraha, nang dirubuh dulu bangunan di sana nih, lotong Abraha. Ambil bertunggangan gajah. Siapa nih pimpinan Makkah nih, siapa? Ujar Abu Talib, Abdul Muttalib, kayanya Rasulullah, aku ni pang sebenarnya ibarat kita tu anunya teh. Aku handak mahancur Baitullah, silahkan jar kai sidin. Tapi itu bangunan Allah. Setiap bangunan Allah tu bisa aja Allah melindungi. Wah, waktu handak mahancur, ya turun ayat. Nah, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Datang dari neraka membawa truk ya. Dilemparkan masuk ke ubun-ubun, tambus ke hati, tambus ke parut, tambus ke burit. Betulnya dia. Nah, lalu pasukan tadi bulik menghadap Abraha. Nah, rame kisahnya di situ. Nah, Abrahanya karena iri dengki. Abraha tu iri dengki gawiannya. Bangunan surang kada didatangi surang, ya lah. Tuh. Gitu urang dirusak, ya Allah. Sarumahan tu basuh di tangan. Nama jua urang awal guru bahari. Apa? Bababasuh di tangan pakacauan urang, jangan di sidin. Bangun di sidin jua. Ya kan? Nah, nah, Abraha tadi. Nah, tahun gajah, sidin berturunan gajah. Jadi, gara-gara tahun gajah tuh. Bertepatan dengan 20 April tahun 175 Masehi, sahda. Tatkala bunting Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam 2 bulan, wafatlah bapa beliau. Nah, nih. Ini dalam parut Aminah. Sidin lah maninggal dan sidin urang tua sidin yang bernama Abdullah. Kalau segi logika ini kejam banar Allah Ta'ala ya Allah. Kejam. Padahal kada. Masa Allah Ta'ala tu kejam sama Rasul? Masa Allah Ta'ala tu kejam sama Nabi? Wan kita ni kada kejam sidin. Apalagi lawan Nabi. Jar kita kejam. Sama anak tu nah. Minta tukarakan misalnya motor, kada tukarakan, kada tukarakan urang, urang tua, kejam banar dia abah ni. Oh, kada sidin. Ini hikmahnya apa? Setelah bunting 2 tahun beliau meninggal, orang tua beliau yang bernama Abdullah ini menyuruh agar umat-umat sidin tu apa? Belajar hidup tu mandiri, jangan tahu minta duit lawan kuitan. Jangan maharap urang tuha. Sama itulah Nabi kita tu. Nabi nang umi mandidik kepada kita. Nang ini ganal dah Allah masih maharap kuitan. Paham kan? Warisan banyak ya Allah. Urang biar warisan banyak, tatap bapikir kaya apa teh. Belajar hidup pintar. Nah, zaman canggih begini. Kuitannya jua bungul ya Allah. Nah, itu Nabi kita. Nabi kita. Contoh Nabi kita. Belajar supaya jangan minta-minta duit tu lawan kuitan. Nah, orang tu, ayo, sudah bunting 2 bulan lah. Masih minta-minta lagi. Nah, ini banyak hikmahnya sini lah. 2 bulan. Kada kejam Allah Ta'ala. 2 bulan di sini. Sabar aja ibunda. Ibunda ya Allah. Lagi mengandung dia. 2 bulan wafatlah bapak beliau, yaitu sewaktu pergi musafir ke Madinah. Nah, waktu musafir ke Madinah. Nabi yang bernama Abdullah tadi. Abdullah bintangnya juga. Udah di kampung tu bintangnya. Kuitan siapa? Orang tua Nabi kita nih. Karena Nur Muhammad tu ada di diri sidin. Nyapa itu lah ada Nur Muhammad tu dikandung oleh seseorang tu, ya sudah. Nah, sakitnya tu nang dikandung syaitan. Huh? Itu Abdullah. Abdullah tu seorang laki-laki yang luar biasa di kampung, satu buah kampung. Jadi di kampung tu banyak orang yang mencintai sidin. Bibini, lalaki, nang baru, nang bujangan, nang batianan mencintai sidin. Tapi ada Abdullah lawan di rumah, nang manjinguk tu, mau kerja. Umai Abdullah kecil, jar nini, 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 nini lah. Jikalau Abdullah tu jadi suamiku, aku serahkan diriku dari ujung rambut sampai ujung kaki. Kaya apa kada manyandang aja. Itu nini-nini lah. Nang sekolahan kan kakanakan. Nah, SMP, SMA, nah, mantap bulan bejalan. Lah, jaka sidin tu jadi laki ulun, ya, ulun bakti tu pang sidin. Macam-macam tu. Nah, Abdullah. Nur ada ya di tubuh Abdullah tadi. Ayo pian. Belum bilang nur Nabi kita. Nur Nabi kita Muhammad ada di tubuh Abdullah. Ayo kaya apa yo? Sama kita nih, sama kita. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Ketahuilah pada diri kamu tu Rasulullah. Wa ma kana Allah yu'adzibahu wa anta fihim. Dan Allah tidak mengazab sama engkau ya Muhammad. Nur Muhammad ada padanya. Hah? Ayo ya. Itu Abdullah. Oh. Ayo. Nang balu tu jua, Mak. Manjinguk foto Abdullah bejalan. Umai, jar si balu, maka sidin tu jadi lakiku, kaya apa kah aku? Bakti tu pang. Ah, tu. Bisa Abdullah. Itu lah kerja. Iya. Nur Nabi kita yo, kaya apa? Nah. Lalu ketika itu Abdullah ni didengar, sakampungan mau mencintai bibini lalakian. Didangar manyunting seorang perempuan yang bernama Aminah, ibunda Nabi kita. Ibarat kita tuh di Amaku sana tuh, kampung sebelah. Nah, nang mana nang di kampung tadi nang betianan taparanak. Ayo, nang pina anu kada bisa rila lagi hidup. Ayo, nang diangan-angan kawin ka lain ya, Pak. Kada bisa rila lagi hidup, kada bisa semangat hidup. Kaya itu kada bisa semangat hidup ya. Bapupur boleh ya, binian tu kada bisa semangat hidup. Binian tu kada bisa semangat hidup, bapupur boleh. Manyurai rambut boleh. Mun jabang kaya di maringgiran ya kan. Enggak apa? Dan Abdullah tadi nih mempersunting seorang gadis yang bernama Aminah, ibunda Nabi kita, tadangar sama itu. Nah, lamah dah narai. Kalau menurut kisah tu, nang taparanak ni berapa dalam kitab tu? Ayo, An-Nur tadi ada. Kisah Abdullah. Panjang kisahnya tu lah. Amun kita kisahkan, kada main waktu. Sebagian aja lah. Larang kisahnya tu. Karena Nur Muhammad dikandung oleh Abdullah. Ada ngaran Abdullah, mudah-mudahan mengandung lah. Dan tatkala dilahirkan Nabi kita telah sampai berumur 6 tahun. Nah, 6 tahun. Wafatlah pula ibu beliau. Nah, wafat. Ayo, yatim piatu dan ya. Ini apa kejamkah Allah Ta'ala ada? Mandidik Nabi kita nu belajar supaya bujur-bujur hidup tu mandiri. Ada kakanakan wahini kada sampai nang bacucu kuitan gina di daerah Mesir, ya kan? Kalau Nabi kita mencontoh kada sampai itu. Sini contohkan sini, ya. Contoh sini. Kuitannya hakun jua. Ya. Mulai balum kawin, kawinakan kewajiban. Imbah kawin baanak pulang, cucu pulang disarahkan lawan kuitan. Minta kalu lain zaman wahini. Makanya kurang babarkah gitu. Kakanakan wahini. Nah, sudah ganal cucu ulahkan pulang. Kaya apa lagi kuitan handak manuntut ilmu, kaya apa kuitan handak manikmati baibadah, amun cucu nang di, nah, banyak kawan cerita. Janganlah bapikir-pikir sambil aja. Itu namanya. Setelah lahir, diserahkan kepada Halimatus Sa'diyah, manyusui, ya kan? Karena apa alasannya? Di kampung Halimatus Sa'diyah itu kampungnya damai. Di Makkah sekarang dalam keadaan itu. Karena anak itu bagana di kampung yang rusak, pasti pribadinya rusak. Andaklah anak itu di negeri kampung nang baik-baik. Itu nanti kita. Nah, tapi mau di kampung pada hantu, barang jadi hantu ininya. Itu hidupnya. Coba kita bagana di kampung tu, kampung tu urang baibadah banar, ka masjid, ka langgar, supan kita ka langgar, ya kan? Ayo kita. Nah, kampung tu mangaruhi lah. Nah, ini guru madahi. Nabi kita sudah. Karena kakanak itu putih, pintar lah. Kada andak di padang kuah-kuah, di kuah-kuahnya. Anu bilang bawa. Nah, tergantung kuitan juga lagi lah. Nah, ini di antaranya contoh. 6 bulan meninggal ibunda. Nah, ayo Pil, kaya apa nih? Kada kawa melihat kuitan baru nih. Kada tahu di rupa abah nih kaya apa. Nah. Maka dikuburkan di Abwa, yaitu satu kampung antara perjalanan Makkah dan Madinah. Nah, situ meninggalnya ibunda beliau. Dan kata setengah daripada riwayat di Ma'la, di Ma'la. Nah, makanya ada dua haul tuh. Nah, summa ila arwahi abaina wa summa ila arwahi abaina, sampai ke Ma'la sana dua haul tuh. Nah, benar dua haul tuh dia. Nah. Dan tatkala berumur Nabi kita 25 tahun. Nah, 25 tahun sidin. Ini langsung meloncat nih. Berumur 6 tahun meninggal ibunda beliau, langsung ke 25. Padahal kisahnya banyak di sana. Sejarah sidin langsung 25. Setelah berumur 25 tahun telah berkawin beliau dengan Siti Khadijah. Nah, jadi mun kawa lah jangan sampai labih kakanakan tu umur daripada 25. Nah, karena pancat itu kada dihintalu lagi. Nah, kan lagi kita ada contoh nih. Nah, bisa kandul ya, di kandul pertama. Nah, Nabi kita berumur 25. Sadang mana mana lagi sidin. Nah, sadang aja. Badua lah ini anak banyu sing supaya kawin, kapan jalan. Nah, umur 25 tahun kawin sidin. Ku guru ai jika kada 40 tahun hanyar kawin bah. Kalau di undang-undang makan nang kurang, kita kada makan Allah Ta'ala lah dalam Quran. Hah? Aku itu Tuhan mengatur. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha, illa Allah rizquha. Cuma mencari mintuha tu intinya mata duitan jua. Ini mintuha ada mata duitan jua. Begampangan. Nang minantu kada dicari ya Allah. Nah, ya Allah, hati-hati jua itu diitih-itih gitu ya. Apa diitih-itih? Nasi nang dimakan gitu. Itihi jua kalau nang mana antah. Nang mana beres, nang mana benih. Nah, itu nang makan antah. Langsung dalam ya. Tersiksa kena judulnya. Berkawin beliau dengan Siti Khadijah tatkala berumur apa? 25 tahun. Telah berkawin beliau dengan Siti Khadijah dan tatkala berumur 40 tahun telah diutus Nabi kita oleh Allah Ta'ala menjadi rasul. Nah, 40 tahun. Ini kisah sidin kawin dahulu lah. Jadi, ini banyak nang balum, nang bujangan nih. Jadi umur Nabi kita itu 25 tahun kawin lawan Siti Khadijah itu balum ya. 40 tahun umur sidin. Kan balum. Ada kakanakan wahini pina nang banyak nang nafsu nang dua. Jar guru ikam lawan si balum sudah badua. Nah. Ujar tu nang contoh ada ya Allah, paguruan pang manyuruh. Paguruan ni kan mau menyakiti. Kalau pang guru tu mau menyakiti, kada sidin. Nah. Ada jar guru anu nih, habar deh. Jar anak, kada guru aja. Urang mancari kabujang haji jua. Contoh Nabi dahulu ya lah. Itu nah. 25 tahun sidin kawin lawan Siti Khadijah. Khadijah berumur 40 tahun. Berapa selisihnya? 16 lah? 15 deh. Nah, ayo. Nyaman kan bibini kan tuha pada kita. Pertama sayang ya lawan kita. Ya kalau karena bibini itu bini harat, lakinya tuh harat. Tapi lakinya tuh ungul, bininya tuh pasti mual. Tapi seorang laki-laki itu sukses, harat, berarti istrinya harat. Gitu. Kada bisa. Nah, karena lelaki ini lamah di Itu bibini. Nah. Nang ulah kita harap tu bini kita. Itu yang Nabi kita ni. Khadijah ngarannya kalo. Ujar Siti Khadijah, kan Nabi kita ni luar biasa, sidin menyiarkan agama. Urang kada beiman lawan sidin, urang kada percaya lawan sidin, Khadijah nang percaya. Ayo. Kalau sudah bini percaya lawan kita, urang lah, wallahu a'lam lagi ya kawan, itu bini dulu. Rasa kalambung ni nah, kaya apa? Ah, tuh. Cubalah. Urang sayang lawan kita, bini kada sayang, ya lah. Hah, paling banar nih. Nang bagus tu ada duitnya pang. Urang sayang, bini sayang. Nabi kita. Sidin susah kan, ya kalo, Nabi kita tu. Khadijah harta banyak, habis harta Khadijah. Bekurban demi Nabi, demi agama. Kalau bibinian wahini jangan bekurban. Laki nukaran amas 3 kilo, duit laki nih. Nah, sang suami memberikan amas 3 kilo, waktu kapipit suami nang maambil nang manjual, marangut muha bibinian wahini, apalagi hartanya, bininya ai. Kalau Khadijah kada. Harta Khadijah surang. Itu kalau leh. Itu Khadijah. Tukaran laki ni. Karena dijual oleh laki, pacangan nang apa teh? Nang apa tuh, anak napa teh? Handak manyumbang milad. Mana? Khadijah kada sangita. Tukur Khadijah, jar siapa lagi nang dituruti? Siapa nang dituruti lagi? Dan Khadijah ini luar biasa dia. Selama Nabi kita diusir ulih, nah, bangsa Quraisy nang manamani Khadijah. Ayo dia. Amun lain tinggal manamani sakit nyaman Khadijah tadi. Berapa tahun sidin manamani Rasulullah? 20 berapa? Nah, menemani Rasulullah sakit nyaman Khadijah. Maka siapa mencintai Khadijah, dia semua Rasul. Apa? Mencintai, dia mau laki Khadijah tuh turun. 15 tahun. Kaya apa ya 15 tahun habis harta. Jadi ujar Siti Khadijah, "Wahai Rasulullah, wahai suamiku, pian tu kena mun maninggal dunia nyaman umat pian manduakan pian. Amun ulun maninggal dunia nangapa? Siapa manduakan, harta habis dah." Pasan Rasulullah, "Wahai istriku tercinta." Oh, nyaman kalo. Ada ini wan bini di sisi, "Wahai Ida." Dikumbal-kumbal bini bang. Ayam lah. Amun aku maninggal dunia, mun aku wafat di sini, nih jaga syarat. Yang pertama, ikam jangan maitihi urang nang urusan dunia nang lebih tinggi daripada ikam, dan maitihi urusan agama nang maitihi daripada, jangan satu. Itilah urang yang urusan dunia nang lebih rendah daripada ikam. Ini pasan Rasulullah wan Khadijah. Kalau bibini itu biar maitihi urang lebih tinggi urusan dunia lah, dia kacau nih. Kacaunya. Kalau seorang perempuan lah, kalau hidupnya tuh selalu maitihi urusan dunia, perkara dunia nang lebih tinggi daripadanya, ia tidak bisa bersyukur. Akhirnya dirinya pun dijualnya. Ini ke perempuan. Nah, ini pasan Rasulullah. Akhirnya Khadijah badahulu meninggal. Khadijah meninggal badahulu. Nah, sampai ke kubur Nabi kita tuh, istri sidin sabarataan lah, sidin bisa ke kubur mana. Waktu itu kadada nang talaki belum. Itu belum. Nah, sidin surang manangnya. Kada gampangan. Istri sidin tadi ya Allah. Karena Khadijah ini budi pekerti luar biasa dan minta nikahi lawan Rasulullah. Kadada Rasulullah minta nikahi. Nah, Khadijah, perempuan nang minta nikahi Siti Khadijah. Nah, jadi bibinian wahini contohlah Khadijah. Barang ai, saparapat ja kan. Kalau parlu saparapat ja kan. Ada yang ini kada, Pak. Nang lain ada contoh artis, ya kalo, nang lain di TV lah. Nah, TV lainnya apa paling apa tuh juga nama sinetron-sinetron lah. Ya kalo, nah, apa? Ya boleh aja nonton tuh, cuman ambil yang baiknya. Nah, hati-hati pian, maksiat wahini ka rumah tuh dah. Kada lagi di mana-mana, canggih wahini maksiat ka rumah. Untuk kesadaran dia lagi lah. Nah, itu. Mama Khadijah ini luar biasa. Kenang sidin terus. Nah, menyerahkan diri bujur-bujur lawan Rasulullah. Ayo. Ada nang wahini itu banyak nang bohongnya lawan laki. Nah, yang berdusta lawan laki. Hati-hati pula. Karena Rasulullah pernah sembahyang sidin. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang, sidin malihat kasyaf di muka, malihat lawan neraka. Kejamnya azab neraka jar sidin, sidin mundur, napa mundur sembahyang. Ditanya oleh sahabat, "Wahai Rasulullah, kenapa pian jadi mundur waktu sembahyang?" "Aku sih malihat neraka." Malihat neraka. Sidin kasyaf. Diberi Tuhan kasyaf. Sungguh kejam sidin azab neraka ini. Seram. Azab neraka. Dan aku melihat yang penghuninya di dalam neraka itu kebanyakannya, umumnya, yaitu an-nisa, perempuan. Nah, perempuan. Ditanya oleh sahabat, "Wahai Rasulullah, perempuan yang mana, wahai Rasulullah?" "Perempuan yang kafir." "Kafir bagaimana ya Rasul? Kafir dengan Allah kah?" "Kada," jar sidin. Nah, kafirnya kufur. Yakfur, yakfurna maksud jar sidin. Artinya kufur dengan suaminya. Kufur dengan lakinya. Ini nang balaki lah. Kita beli nang kada balaki itu lawan kuitan. Jadi bibinian tuh jalan tiga, di ghairi hisab tiga. Menuntut ilmu, bakti lawan kuitan, menuntut ilmu, bakti lawan bakti, lagi bi ghairi hisab matinya, bi ghairi hisab matinya. Kada ditanya matinya. Kalau mau ditanya, nyaman bibinian tiga jalan, nang bi ghairi hisab. Kalau laki dua aja. Nah, bibinian. Yakfurnal ashir, ya Rasulullah. Kufur kepada suaminya. Artinya kufur kepada suami itu, nya kufur itu orang yang mengingkari nikmat Tuhan. Artinya kufur. Inya sudah tahu mendustakan atau mengingkari nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada suaminya. Inya merasa ai bahwa suami itu memberi nikmat zahir dan batin. Bini itu tahu bahwa suami itu nikmat Allah Ta'ala yang diberikan kepada sang suaminya tadi, dirasakannya tadi seorang perempuan tuh nikmatnya. Nah, tahu ai, cumanya kufur, ingkar. Nah, ingkar. Nah, yakfurnal ashir, hanya kufur dengan suaminya. Inilah seorang perempuan penghuni neraka. Ingkar inya. Padahal apa? Nikmat Tuhan itu diberikan kepada setelahnya diisi suami. Wah, ya Allah, nikmat kalau suami itu. Nah, zahir batin. Kada lagi nang memberi nikmat pada zahir batin suami. Amun kuitan apa? Memberi nikmat zahirnya aja. Kalau suami, ngalih mau sandal. Jangan dunia lah. Nah, di sinilah inya yakfurnal ashir tadi. Kufur dengan, nah, ashir itu artinya teman dekat, yaitu suami sebenarnya. Kemudian ujar Rasulullah, yakfurnal ihsan. Kufur dengan kebaikan suami. Ini nang dalam neraka nih. Kufur dengan kebaikan suami. Nah, mana tuh 10 tahun berumah tangga, 40 tahun berumah tangga, 70 tahun berumah tangga, sabulan kesalahan laki, hilang nang 7 tahun tadi. Sabulan kesalahan laki, hilang. Banyak bibinian tadi. Contohnya misalnya inilah, kita ini berumah tangga misalnya 45 tahun, 45 tahun. Ternyata laki tu saminggu ada nang kada di rumah. Sakalinya ada napa dah, kesalahan di hotel bisi simpanan. Ini kan salah nih, salah nih. Bisi napa ngarannya wahini ta? Gandak kah? Kan tasalah nih. Nah, kan salah nih. Lain bini lah. Kalau bini kan tasalah. Ini gandak. Tasalah nih nya. Jadi nang 75 tahun tu hilang gara-gara nang saminggu tadi. Itulah kebanyakannya bibinian tu nya yakfurnal ihsan. Banyak kelas itu. Kan ini tasalah itu, apalagi kan tasalah laki tu. Nah. Apalagi kada tasalah, ini tasalah sudah. Nah, jadi kufur dengan kebaikan sang suami. Itulah ya Rasulullah. Aku melihat. Nah, ini binian lah. Tadi binian tu kalau inya bakti lawan suami, nah, bighairi hisab artinya kada ditakuni, pulus nah. Binian lah. Nah, tiga. Pertama, bibinian yang menuntut ilmu. Ya, ilmu agama. Bighairi hisab. Bakti kepada orang tua, bighairi hisab. Bakti kepada suami, bighairi hisab. Mun lalakian dua aja. Nuntut ilmu, bakti lawan kuitan. Ada bakti lawan istri, beda lah. Nah, nyaman lawan binian lah. Nah, Khadijah luar biasa lah. Umur 40 tahun Nabi kita diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi kita oleh Allah Ta'ala menjadi rasul dengan menyempurnakan syariat agama Islam dan menanggung beberapa rintangan yang berat-berat di pihak kaum musyrikin, dan tatkala sampai berumur 53 tahun. Nah, terus inilah kita 40 tahun. Sidin menyampaikan tauhid di kota Makkah 13 tahun lebih. Nah, penuh dengan tantangan-tantangan orang-orang musyrik, wabil khusus Abu Jahal, kada orang lain, kada ini musuh sidin. Ayo. Nah. Nah, 40 tahun diutus oleh Tuhan. Ada nang kada percaya, ada nang mahina sidin. Bermacam-macam ai sidin, amun kita wahini kurang lebih. Nah, paling-paling SMS nah datang, bungul banar pian ni guru ai jar. Guru pian selama di sini banyak SMS guru pian bungul. SMS-nya ada di kamar, Pak. Guru simpan, Pak. Biar tahu kisah guru di sini jua. Nah, oh, SMS. Nah, jadi ya, itu ingat lawan Nabi. Kalau zaman Nabi begini, zaman Nabi, ayo sidin menyampaikan syariat-syariat Islam bermacam-macam, apalagi masalah tauhid dibuka, merubah orang kayak apa. Orang sudah nyaman makan baras dulu, datang kita memakan siang kurus tadi orang. Enggak apa? Enggak apa? Orang terbiasa sudah memakan nang karang beku, kita ubah lawan siam. Tadi orang apa? Nah, orang sudah terbiasa menyembah berhala, datang Rasulullah, sadikit orang apa? Amun kada sadikit orang, jangan jadi tuan guru. Kalau kan, khususnya anak muda nih, pacang dikirim. Ini nah, pacang dikirim seikung nih, pulang nih. Mudah-mudahan lah ada jodohnya nih. Kampung nih, menanami kampung. Insya Allah doakan lah. Kita saudara kita Kadir, nang kirim ke Samarinda sana tuh. Nah, ya tenang aja kita, karena contohnya. Jadi kita merubah orang itu jangan spontan. Kita tuh merubah seseorang itu handak baik menjadi baik itu gampang. Kalau nang kada baik menjadi baik gampang. Cuma merubah kebiasaannya nang sulit. Memerlukan doa, memerlukan kesabaran, memerlukan ketabahan hati. Di sinilah Rasulullah itu sing sabar. Misalnya kita nak merubah istri kita misalnya, istri kita ini mahir berbohong misalnya. Jadi merubahnya ini hari ini ambil bohong kan iya pulang. Jadi merubahnya ini memerlukan tahapan-tahapan tertentu. Merubah kebiasaan itulah nang sulit. Sama kita nih merubah kebiasaan sulit. Mahir malandau guring, jam 9 bangun, nasi basi talah sakincing subuh. Handak merubahnya ini ngalih. Tapi mun sakali haja kada waja. Coba babulik pulang baasa. Itu kalau. Harus memerlukan tahapan-tahapan. Itulah tata caranya. Atau kita merubah diri kita nih, handak baik nah. Oh, handak baik kita nih. Aku nih supaya kawan. Nah, kita memerlukan kesabaran merubah diri kita. Nah, tapi langsung itu ada bius saja, Pak. Cuma sama kita penyakit, Pak. Penyakit misalnya gigi sakit, langsung kita diberi dokter obat, cuk, ampih, isuk iya pulang. Nang dikehendaki itu penyakitnya hilang. Nah, gitu. Lah, memerlukan kesabaran. Jangan bius saja, bius itu sementara aja. Ya kalau lah, bius itu sementara aja. Habis bius iya pulang sudah. Nah, ini. Itulah ilmu. Nah, Nabi kita tadi. Nah, Nabi kita tadi menyebut, oh, kudu kesabaran, sabaran, tenang, sidin. Kaya apa disambat urang ini, sambat apa sidin? Khadijah cinta lawan sidin. Ayo. Tuh. Tuh kan ditawari Aisyah, pulang nang bujang tuh. Belum min lagi Aisyahnya. Iya, mama, tawari Tuhan dah. Ayo, pian supaya sidin sabar. Ada yang ini sudah urang musuhi, bini musuhi di rumah pulang, Pak. Ya sudah, pada ringan taring. Kacau. Ya, apa? Khadijah tenang ka aja. Biar urang kada percaya lawan pian, tapi ulun percaya. Iya. Hah? Tenang kalah. Ini kan contohnya Nabi kita. Nah, sini bangsa penuh dengan rintangan. Dengan menanggung beberapa rintangan yang berat di pihak kaum musyrikin, nang orang-orang syirik. Jadi sidin diutus oleh Allah Ta'ala itu mautus supaya urang batuhan Allah, benabi sidin. Banyak sarikan tuh orang. Sarikan urang. Urang dulu batuhan apa? Batuhan api, batuhan patung. Waktu Nabi kita kadada kan, nyaman banar kita urang. Anggaplah urang makan nasi karang dukuh. Datang sini. Sarikan urang. Ayo. Nah, sarikan jelas sarik tuh, jelas sarik urang atau bisa kada merubah urang ya. Bah, kada gampang merubah urang. Ya, merubah kucing nyaman. Kucing itu makan bahatik talinga sudah. Merubah manusia kada gampang kan pian. Tuh. Mahir di Murjani itu nah, malam minggu di Murjani lu kumpal, nah, mabuk, merubahnya ini kayak apa? Tuh. Itu kan guru nu menceramah di masjid ini nyaman aja. Hadirin nyaman, coba bamajelis taklim mana tahu. Nah, ini guru sedikit memanahkan. Nah, contohnya lagi. Guru contohnya biar isi-isinya tuh banyak tuh. Nah, bungul guru nih dia. Oh iya, guru doakan mudah-mudahan dia boleh keberuntung. Oh. Isi-isi guru namanya guru doakan isi-isinya. Guru simpan isi-isinya. Amun wali kunjungan bahari, nah surat kaling datang. Cuma guru sekumpul surat kaling datang. Kan dibuka sini aku tahu sih bunyinya sudah. Ayo, tuh di keraton. Ayo, surat kaling datang, kada perlu dibuka lagi. Tahu sih pada bunyinya dah. Kada gampang merubah urang. Entah apa. Nah, jadi sabar lah. Ini namanya nih kan dikirim-kirim guru tuh lah. Ke mana-mana tuh sabar. Dinyatakan lah. Wajar aja. Nabi kita contohnya sudah. Nah, jadi merubah urang. Nah, asalnya urang tuh sirik, kita ubah supaya jangan sirik. Artinya urang tuh batuhan ini, wahini itu kan kada batuhan patung lagi, Pak, batuhan benda ya. Ya kalau, nah, diubah terus sarik urang. Sarik urang. Kegampangan lah. Nah, penuh dengan agama. Berpindah Nabi. Kemudian menyampaikan syariat agama Islam dengan menanggung beberapa rintangan yang berat-berat pihak musyrikin, dan tatkala sampai berumur 53 tahun, nah, berpindah Nabi hijrah. Nah, hijrah inilah Nabi handak nyaman sudah. Hijrah ke Madinah. Sebelum sidin hijrah ke Madinah tuh, sidin kada masuk ke Madinah tuh. Kalau pang masuk Madinah sama guru nih, handak masuk ke Mintaus tuh, cari Mintaus tuh, siapa dulu guru di rumah. Itu atau mangga sama situ dulu, situ. Kada langsung masuk nih, ya. Ya jurang di mana Kuba lah, masih Kuba lah, ya. Nah, Abu Bakar suruh sini jalan, nah. Madinah. Ya, kisah sini aja. Bakar pintar. Alim ya sidin, masih di Makkah. Nah, karena kita hidup di sana ini. Tabiasa simut panjang, sirit nang turun lah, jangan kapap. Tabiasa sirit nah. Si simut tu pina panjang, turunakan sirit, jangan kapap. Amun kapap, pacah rihang kena. Paham lah nih? Rasulullah menyuruh nih. Waktu sidin hijrah, nang dibawa sidin siapa? Sayyidina Abu Bakar. Ikam nih guring aja. Di sini lagi nanti aku, man, Ali kan bawa sidin. Kan kada tersinggung Ali. Ada murid wahini napa? Jar guru ikam jangan beparak guru-guru, napa tersinggung, kada turunan lagi. 100 tahun mengabdi lawan guru kada jadi hasil tuh. Percaya aja. Sedikit-sedikit tersinggung. Iya kalau. Itu zaman Rasul. Rasulullah membuat sesuatu. Ternyata para sahabat kada menerima, tapi ngomongnya sama Aisyah. Wan Aisyah, wahai Aisyah, wahai istri Rasulullah, aku kada terima dengan perbuatan Rasulullah itu sama itu. Para sahabat nih, lawan Rasulullah. Aisyah menyampaikan kepada Rasulullah. Lalu Rasulullah bepandir, ujar Rasulullah, inya kada menerima dengan perbuatanku tu, apa dalilnya? Alasannya nang apa? Nang kada menerima tu alasannya nang apa, jar sidin. Aku ni, jar sidin, urang nang kenal lawan Allah dan urang nang selalu patuh dengan Allah. Alasannya nang kada katuju lawan aku ni nang apa? Mantap, gimana Rasulullah? Ayo. Nah, para sahabat tuh. Jadi wajar aja wahini jua. Nah, Tuan Guru misalnya ini dua, banyak nang sarikan ya kalau wajar. Zaman Rasulullah juga bisa itu. Pada tuh kurang ajar tuh. Kada tasalah tuh sidinnya. Apalagi sih tasalah batilanjang tangah jalan maginnya ai. Ya Allah, maginnya. Bisa ampihan tuh guru ya lah. Seperti Imam Junaid. Ayo. Hah? Banyak tuh. Lalu menuntut ilmu tuh sia-sia. Imam Junaid contohnya dia. Ayo. Nah. Apalagi nama? Maka tasalah aja. Ya lah, banyak paculan. Apalagi tasalah maginnya ai. Nah, lalu sia-sia bagu, contohnya Guru Sekumpul sidin. Sidin kada tasalahnya banyak paculan, apalagi sidin tasalah. Kira-kira babarkah lah, umpat kambing tumbur, nah, apa ngarannya? Nah, ini guru madahi lah. Nah, jangan ditahan, Rasulullah sudah. Napa jar sidin, inya alasannya kada menerima teh lawan aku. Di sidin kan Aisyah mengadu teh. Nah, itu. Nah, terus kita lah sedikit lagi hikmahnya. Itu cukup mulut nih, pas banget kita di sini nah. Kada bulan ya, bulan Rajab nih. 53 tahun berpindah Nabi hijrah, kemudian dan tatkala sampai 10 tahun di Madinah. Nah, guru ini berapa tahun dah di sini? Dalam? Delapan, ya lah. Mudahan panjang umur guru lah, yang 10 tahun di sini. Ya apa? Emang guru ini kada tahu nih, antah di sini 10 tahun, antah di mana, kamu setanya kada tahu, antah mati kada tahu juga guru nih. Ya lah, urusan Allah nih. Guru ini 8 tahun di sini. Nah, urusan Allah Ta'ala, mama masih mata katamben ya, kada tahu juga. Iya kalau. Nah, kita ini kan apa-apa, Allah Ta'ala ini ya sudah. Nah, hijrah kemudian dan tatkala sampai 10 tahun di Madinah, nya Madinah tu pai asalnya ngarannya Yasrib. Musyrikan. Lalu imbah sidin bagana sembahyang, lalu Taibah. Makanya, ya Taibah, ya Taibah, ya Dawal Ayana. Ini kan guru Sekumpul nih. Di tangah jalan di sini mengarang nanda. Sama Nurul Mustafa. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa. Di tangah jalan di sini mengarang. Waktu saya mengaji Nur Muhammad, Nur Abdin. Jadi kita tuh banyak sidin mau karangan sidin dibawa, ciptaan sidin. Ya kalo? Anu tu kada gaul ja. Jadi majelis guru setiap bahapsi itu kada pernah tertinggal. Hubbi, hubbi, sidin lah. Kada jauh mulai kan Damir lah. Nah, nangis-nangis sidin. Tahu Guru Hamdan ni kada mati lah. Mati sidin bisa pandang malam bahapsi. Napa lagu guru nang disanang guru? Ayo, bisa bangun guru malam itu. Nang disanang sidin. Kita tu terlebih-lebih bilang kawan sidin tu nang disanang sidin apa? Sanang roko sidin, tukarakan roko ya kalo. Amun kada disanangi sidin apa? Sakit pinggang sing anak awal. Apa nang disanangi sidin? Nah. Sampai itu kita perguruan jua. Nah, kalau kita jarah tu, napa guru ulun baca napa nih? Ada yang jarah gak bisa-bisa. Sama kita tu tamu ke rumah takuni lu pian teh kah, kopi kah, susu kah? Itu Allah. Nah, urang teh supaya takinum, amun kita ulahkan misalnya bubur kacang misalnya kita makan sidin. Urang jarah tu sama itu. Jangan babisa-bisa deh. Nah, supaya berhasil. Nah. Jangan urang tu bulik tawang urang Hulu Sungai. Buliknya tu baulih-ulih. Nah, jarah tu gampang. Sampai baca manakib gampang. Banyak urang senang baca manakib, tapi tata tertibnya kada tahu. Ya, jangankan dapat wali, mendapat berkah wali, pian kana mamayan wali. Pian kada tahu. Urang baca manakib, tapi kada tahu. Enggak kenal SD baca manakib, bacaakannya dah. Kisahnya kada tahu. Urang baca manakib. Jangankan dapat berkah wali, jadi mamayan wali. Nah, jadi ibadah itu ada tertib, kaya apa caranya. Nah. 53 tahun berpindah Nabi hijrah ke Madinah, dan tatkala sampai 10 tahun di Madinah, wafatlah beliau daripada alam yang fana ini kepada alam yang baqa pada tanggal 12 Rabiul Awal jua tahun hijrah 11 Hijriah. Jadi 12 itu kelahiran lawan wafat beliau langsung 12 Rabiul Awal. Kada tahu mahaul, mahaul guru, mahaul Rasulullah adalah. Kada tahu adalah. Kenapa jadi kada ada? Rasulullah itu untungnya kada mati. Itu. Amun Rasulullah mati, guru ini kada kawa duduk di sini. Dan mahaul Rasulullah. Nah, kan? Bisa mendengar guru. Mahaul dia. Serta dikuburkan pada tempat yang ada dekat sekarang ini, diziarahi oleh segenap umat selama seluruhnya, seluruh, nah, umat Islam seluruhnya. Maka jumlah umur beliau 63 tahun. Itu Guru Sekumpul umur sidin berapa? 60. Gimana dia? Itu ayah dari Tabat 60 sama guru ni jua lain. Paling kencang 70. Nah, jadi pikir-pikir tadi guru sudah tuha, ya Allah. Nah, itu ada amalan baik sebenarnya. Ini urang sakit itu kan takutan dimati. Ya, ada kita ni takutan dimati, nah lah. Ya, mencintai dunia. Ya Allah, kita ni takutan dimati, mencintai dunia. Pertama tu, nang kedua, nah, dunia dicintai, takutan dimati. Nang kedua, napa kada tahu nih di sana tu selamat kah kada kah? Neraka kah surga kah? Tahu lah, takutan dimati. Nang katiga napa? Takutan dimati tadi. Kada ada kiriman di sana. Kada ada jaminan di sana. Coba kita di dunia aja Rasulullah. Amun ikam handak kada takutan dimati, kirim hartamu tu badahulu ka akhirat di sini sebelum ikam mati. Dikirim badahulu. Laksana kita marantau ke Jakarta, nah, sabulan kiriman ka kampung maulah rumah. Nah, duit kiriman ke kampung, nah, semuanya. Bulik ke kampung nyaman kalo. Nang takutan mati itu kiriman kadada. Itu baik kalau takutan mati itu. Kita ni kayak mati itu jangan takutan ni. Pikirakan anak nih, anak mati ja, anakku, anakku. Nah, anak nang dipikirakan. Nah, napa lagi sampai-sampai lah. Napa tu sertifikat, ya, sertifikat. Jangan napa-napa kan motor, macam tu, anak mati dah. Ini ulun ni kayak bulik nah, kada apa nih. Garinting matian nih. Sanayan nang ini, ini mamarinan masuk perguruan jua nih. Nah, Sanayan nang laki. Hari Minggu tadi urang higa rumah guru nang dia. Nah, di bulik tadi. Ayo pian matian. Nah, dia mati itu yang tertanya, siapakan lah. Kayak kita nang di kampung marantau deh. Napa nih disiapakan? Jangan dunia malu. Nang kaya kada mati ya. Kada ingat waktu deh. Urang pang masih aja di mana-mana. Nah, bakat banar sakit ya Allah. Diingat-ingat sedikit, wa kafa bil, cukup nasihat tu ingat akan mati. Nah, ingat mati pian sudah. Ini tahu baru sedikit. Ya, coba ingat mati pian tuh. Ya sudah tuh. Untuk ilmu ya kurik asal. Ya, saya hidup umuran. Ya Allah, panjangakan umur, ya, saya apa juga Tuhan panjangakan umur ikam. Kita tu paling kedua kita panjangakan umur tu kada bulih. Kecuali di bagian sampai ini, ya Allah, panjangakan umur ulun ni menikmati nikmat yang diberikan oleh Pian. Kalau ya Allah, panjangakan umur ulun ni masih cinta dunia, bungul banar. Nah, kalau menikmati nikmat yang diberikan Tuhan, ayo, ya Allah, ulun masih handak, ya Allah, menikmatilah pemberian Pian, merasakan nikmat Pian, ayo panjangkan umur ulun. Bisa. Ada yang ini tadi, ya Allah, panjangkan umur, masih anak belum sekolahan lagi, umur mana aja Tuhan ikam. Ih, di mana deh? Karena dia jahil ilmu. Bisa kita panjangkan umur, cuma kita menikmati nikmat Tuhan. Ya Allah, panjangkan umur, nyaman ulun menikmati lah. Kawa turun ke majelis taklim, kawa sambahyang berjamaah. Dulunya aku kada kawa, ya Allah, nah, mau tau. Ada yang tidak. Ya Allah, panjangkan umur je. Napakah? Ya Allah. Aku susah masih. Ya Allah Ta'ala kada umur baik lah. Kita ni jangan munafik wan diri sendiri. Nah, nah, inilah peristiwa Nabi. Nah, jadi kita membahas malam ini lahirnya dan wafatnya Nabi. Nah, ini ringkas. Ringkas katanya, padahal peristiwa ini luar biasa panjang kisahnya. Yuk, kan mulai nang ciri lahir sampai umur 3 tahun, ini sajam-jamnya kita. Nah, iya. Sampai sini lahir, sampai sini Cibuk Bayu, kisah sidin ini, kisah sidin Abu Bakar dan sebagainya. Nah, ini contoh bagi kita. Karena Nabi kita, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Contohlah sidin. Nah, contoh sidin di mana kah? Nah, minggu yang akan datang kita membahas warna kulit Nabi dan tubuh Nabi, kulit tubuh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Warnanya napa? Dalam surga warnanya napa? Di dunia warnanya napa? Nah, kulit Nabi tadi, tubuh sidin berwarna ya. Nah, ini warna itu berubah ya. Warna. Kalau pang kulit Nabi itu, nah, kita membahas macam itu. Jadi warna kulit Nabi, warna kulit tubuh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, warnanya macam-macam. Di surga apa, di dunia kayak apa, kulit sidinnya kan, ya berubah-ubah kan. Kulit kita nih berubah-ubah. Kita namanya kada tapi maitih. Nah, tuh biar bibinian tuh berubah-ubah tuh. So biar maitih lah. Nah, nang jua lah berubah-ubah tuh dia. Iya. Ini bibinian tuh bisi susu kada dua ada. Banyak susunya. Pian kada tahu. Oh. Nah, jadi pian dua, ya kalau pian kada kenal. Ya, nah. Buka kitab Quran, buka. Tahu tuh ya, nah. Nah, tapi takanan ulama. Nah, mudah-mudahan kita termasuk orang yang mencintai Nabi, nah, agar kita menjadi orang yang dicintai Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengisbatkan kebenaran beliau sebagai imam kita, panutan kita, yang pembawa kita, penyelamat kita dunia dan akhirat. Salam dan salam, minta maaf, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.